Michael. Ma olen nii excited. Täna lähme jääkat püüdma. Tere taas, Chasing Trout YouTube kanali jälgijad. Mina lähen täna esimest korda koha püüdma. Michael on juba vana kala, 5 korda nullitamas käinud. Ütles, et peaaegu oleks saanud ühe koha kätte ka. Aga kukkus enne paati tõstmist otsast. Ai. Ühesõnaga ülivinge, midagi täiesti uut. Siin Chasing Trout YouTube kanalil. Üli äge, mõnus udu ja... No. Mis see kell on, Michael? 5.43. 5.43 ja siit tuleb meie paat. Nagu koera jalutaksin. Aitäh! Täna oli nii mugav, et ei pidanud kodust midagi kaasa võtma. Michael korraldab kõik ära. Palun rulli. Ei rulli ära. Aha. Aha. Aitäh. Oi, kus siin on kala. Rüvedad. Mina esimest korda koha püüdmas. Tere, kuule vaata. No. Midagi. Aha. Sellele midagi annud. Vetevanale, jah. Äkki tale meeldib, Saku on nice. Korraks väike. No nii. Nüüd hakkab kala tulema meel. See on karp on üks ilma vaikule. Kinnista nüüd üles, kas sa oled tegelikult koha meeks hakanud. Väga kahtlane. Väga kahtlane. Üks või? Pane selline valge ja tuleb küll. Kanda õpe. Liigume järgmisse kohta. Michael arvas, et ta sai võtta, aga tegelikult ei saanud. Ilm on mega. No? Ei. Ja minul on puu otsas. Sellised kalamehed siis. Kitsa sõgi on, jah? Juh! Ai, siis! Saime puu otsast kätte. Ei tulnud tuppa. Noh. Linda. Operatsioon pääske villi. Yes. Nii, esimene väike snack. Magustoit. Väike magustoit. Suhkruvahvel. See on jälle see koht, et miks me karust alle ei võta. Ei saa aru. Timo, palun vii meid nüüd kala kohta. Vii meid heasse kohta. Heasse kohta. Tahaks koha püüda. Püüda heas kohas.
nii kiired prillid ette ja täis kaas. Hetkel on rahulik. Keegi mitte ühtegi võttu ei ole saanud. Valetan. Maikel enda arust sai. Timo sai ka tegelikult alguses. Mõned võtud on olnud, aga... Aga kala ei ole tulnud. Liiga aktiivne märk. Ja Maikel filmis 50 minutit tühja lihtsalt. Ma tegin ilusid looduskaadreid. Taevast. See on kummikomme siin jälle. Yes. Nii. Ankrumes at work. Ei tea, miks kohe uus tulnukas. Saidi ankrumeheks imelik. Oh. No 5 plus serio, sa oled kõige osavam ankrukestide, keda ma kunagi näinud olen. Näita seda ka. Uff. Mööda filmid. Siia ma nii kala pole saanud ja kui viimane häda kätte saab, tundub, et tuleb eristada. Kas tõesti? Palun ole kala. On. On, jah? Mis kala? Oho! Opa! Opa! Mida asja? Vägev! Ei ole nulli päeva. Kuule, aga see on ju... Kas see on mõõdus või? Lähedal igadas, jah? Lõpeta ära, Maikele. Esimene, elu esimene ju. Paati küll, jah. Elu esimene koha Maiklil. Ebaus. Yes, ei jään nullile. Püüdke, pange sinna viske. No jah, ma ikka filmin sind. Las Timo võtab ka. No, mul on kinni nüüd. Nii, oota. Nii, pildid tehtud, 46 senti. Heate. No nii, esimene kala käes täna. Ja mina olen kinni kuskil põhjas. Yes. Kala oli siis 45,5, mitte 46. 46 on, olen mõõt, ma sain teada. No selle ma sain juba hommikul teada. Ja siin hakkas ankurt välja tõmbama ja mõtles, et on nii kava mees tõmbab kaks ankurt korraga välja. Jumala raskelt tuli. Minu esimene catch täna. Oh, shop. Kui ilus. Kurja. See on mingi reliik. See on korralik. No näita meile. No nii. Kabum! Sa levid koju paad seina peal endale? Jah. Teeb mõni pilt ka nüüd. Pane paat ja ära vette. Jah, panem paat. Ära viska ja vette nagu prügi. Ei viska. No nii, tundub, et täna on ainult Maikli päev. See on midagi suurem. On või? Jah. Just hakateks. Ossa kurjad, päriselt. Lõpeta ära, Maikel. Palun ole koha. Palun ole koha. Kristi kinni või? Seda pärast ongi raske. Nii, teine kala täna. Saan aru praegu. Aga mis kala see on? Aug. Kõhu alt aug. Mis ma pean teilt seda? Mis pean ikka? Ei, aga tõmba siia siis saad äkki. Anna mojan. Võtta selle. Kõhu alt, jah. Jube raske tuli, jah. Nii, vist. Nii, haug kõhu alt kinni. Hulk. See palju haiged see on. Kuidas moodi ta on nüüd töötavad? Sealt. Just. Vahe sekkene. Sa mõtled, et kokku see summa raportis. Tšau. Opsti. No, teine kala, Maikel. Kõva mees ikka. Oled kõige kõvem praegu, aga ma hakkan tõmbama ka. Aha, jah, selle üle ma küll kade ei ole. Patsu taada? Ei taha. Ma
Maikli jälle kala, uskumatu. Ei meile tuleku teha seda teegi talu, lihtsalt pikkuse see võib olla. Aga jah, välja tuleb kokku selle. Väga väike või? Välja tuleku number nagu ise nagu on õige. Haug jälle. Jälle haug. Aga jah, ma ei ole hetkel põhimõtteliselt arutud, aga... Aitäne. Nii. Aga... Viiti, mul on kala. Kes siit tuleb? Opa, koha! Ilu! Hakkadema! Siin on päästi! Kaitsa kena see ju! Jah, anna filmi! Oi ei, nii! Ka bum! Aga tundub, et ikkagi ka mingi paar senti. Paar senti alla, näe. Ma isegi ütleks, et väiksem kui Maikli oma. See on selge, see on kaugelt näha. Maikli on täiega douchebag lihtsalt. Näite korra siia ka. Paned ka, mõõdu selle peale ka või? Pakun, et ta on mingi 41. Rohkem. 41 on. No näed, 41. Kalamehe silm ikka tead. Kaunis. Ja läheb tagasi. Hopsti! No nii. Maiklil, tänase päeva suurim. Saa. Ei tea, kas ma ka saan samasuguse või? Ma olen ka kinni. Noi, Maikel, see on korralik. Selle viime koju ja see läheb ahju. Selle korjamine käib täna. Sa saad veel sügav külma ka panna midagi. Jääb ülegi, jah. No, osta, kus... Igusid niimoodi täis. Ma ei hakkas hoida, see on nii raske. No, lase lahti. Hea poiss, 4-1-0, jah. Very nice. No nii nagu tavaliselt, ma olen nulli peal rahulikult. Kuigi mul on ka näpude vahel ikkagi midagi, ma tõmbasin selle suure ankru välja. Timol on üks koha 41 senti, Maiklil ka üks koha 45,5 senti ja Maiklil on ka kaks salamõõdulist haugi. Kaua me nüüd püüdnud olema siis? 5 tundi ja 57 minutit oleme püüdnud. Jätkame. No nii, kas nüüd tuleb jala aine või? Upsti, kus sa kurja, kõigub korralikult. Palun ole koha. Koha, korralik. Ta siia poole. Mine ära! Natuke vist ikka pisikene. Kurja küll! See on vist ikka ilusam, jah? See on, ma arvan, et kurja see võib olla mõõdus küll. Annan Timole või? Mis Timo vaatab mõõdu üle? Vaata, Timo üle mõõti, jah. Kurat, see on mõõdus. Mulle tundub ka, et see on mõõdus. Kurat, see vist on natuke suurem kui... Vaata ära? Jah. Mine ära! Yes! Elu esimene koha! Super! 45. Okei, äge! Vaad kahva, aga... serio siis vaatad. Jaa, ma teen pildi ka. No appilt, see on juba paksem, aga lühike reis. Nii, ops. Nii. Filmid, jah? Yes, ma võtan telefoni ka, see on pildi kära.
elu esimene koha. Uskul. Nii, vaata, okay. Vaata siis telefoni. No nii, läheb tagas. Super. Super. Sain ka käe valgeks. Mine. Läks. Teeme utska ka. Ja töö. Yes, yes. Näita lanti, millega tuli. Selline, mis ta on siis? Must oli säbruline. Lahe. Nii, Erja võidab, et tal on kala. Mina etsin oma kerimise pooleli. Vaatame, vaatame. Erjal ongi kala. Võtan kahva ka või? Kuule, vaata. Kellegi lant. Anne? Näed. Tina ka. Tina ka, jah. Sa ikka leiad neid asju, mida püüda. Täis komplekt. Näis teab. Meile mahu need asjad. Ma lihtsalt. Sa korjad Erjo. No nii, Michael. Läbi. Läbi. Minu elu esimene kohapüüks siis. 7 tundi ja 36 minutit. 7 ja pool tundi, jah. Mis kaua? Kaua. Ja kõik saime siis ühe koha. Kaks olid ikka väga-väga napilt alla mõõdu. Michaelil 45,5 senti, minul 45 senti ja Timo siis sai 41 senti koha. Ja kõik mõõtmised tegi Timo, et ei ole erapooletu. Või tähendab, on erapooletu. Nii et, aga üli äge, ma juba tegelikult tahaks tulla uuesti püüdma. See, ma ei tea, ma vist sain ühe uue haiguse jälle juurde. Igatahes üli vinge. Michael sai veel kaks haugi ka, siuke, ma pakun 40 sendist. Sina et... ära unust, et sa said ühe ankru. Oh, jah, jah. Mina sain ühe ankru. Ja mõned teo. Ja siis ma sain kellegi veel selle ka. Mingi silikooni ja tina. Nii et, aga jah, Michael oli meist kõige edukam. Siia paneme jälle võiduka aplausi. Aga okei, ühesõnaga mul oli väga tore, üldse meil oli väga tore, aitäh Timole ka, et võimandas sellist luksust, üli vinge, juba ei jõua oodata, millal saaks uuesti proovima tulla. Aga okei, kui sul selle see video meeldis, siis pane like, pane subscribe, see telli nupp või siis subscribe nupp ei maksa mitte midagi. Gmaili konto ja ongi olemas sul see Road to 900. Natukene on puudu 900 ja siis juba püüame 1000. Aga okei, tšau, paka. Michael ka, lehva ja Timo seal ta kurdab juba autot.